Patumi aruni phai koi rai si arni ada por phai kri si rachiti ma por malompen Borjan APHLC Women Wing pen upper Ok Kehai lapen Chala Kathar polling station along Women Wing aro keseng amai kedeng pon. Patumi aruni phai koi rai si Borjan havar Borjan APHLC Women Wing pen upper Ok Kehai lapen Chala Kathar PS along Women Wing keseng pon. Labang so amai long kachitong dun APHLC Borjan Women Wing kongchun bang pi Martina Kathar pi Rapchun bang pi Phudang rong pi Borjan Constituency Committee mai phu Samson inti chun bang mensing timung Youth Wing mai phu Birentok bi Lamjai Sarpo Babuson rong parlapen penangan kit hegeding atum chatong dun Mai ke padolong kado kawe chedon sarpen Chala Kathar PS Right Wing Women Wing mai phi kaet ingleng pi chunbang manai ti supiat maphan mesen pen ke japon jia phan arpu pek ponlo tapen upper Ok Kehai PS Right Wing aphan mai phi momita terang pila pen chunbang ser mili piat maphan ingwai ponsi mesen pen jaimek pichun pon dilai pen bijoy rongpi karbyang long live